salut-suto nuwapay nga kamanina ay aditan ng nilila Gay pigapay ay tawon ay sayak ni nanam ay tinukalang di biyak bakit ka na yun ay ragsak Daya yan na anapak sinlikod libuo sa sumbat yalaw-lawak ay magapuan na po yung sanrigat ay panugan yan bakit naman gana si bigat wadalata ay tumatang dinamnaman Yun kararako tao ay nalnapo ay tumatang kung may tsansa ay kasintan man ila uray sinuway kabayag kaaduiyak karigat kan makay imposible nung maipanggap sila Daya yan na anapak sinlikod libuo sa sumbat yalaw-lawak ay magapuan na po yan samrigat ay panugan yan bakit nanggana si bigat wadalata ay tumatang dinamnaman